Kardom, lasi Karbi Anglong kedo arat atum an han semi laso video abangke kelang kenangsot lo lake, jongsi nangtum langle ti si missing detpo laso video abangke lake kenangsot lo pen kachini kenangsot lo. Itum Karbi Anglong atum do-an semi itum penan semi kachini do nangji, athema penan atum semi itum kilu do atum lo dolo, kachini atum semi dopik lo, songbong pen semi bang akhei do ma itum aphan palu atum dolo ma lason pen semi penan ahormu semi itum aphan nangpalu semi un-edet ti. Lasi songbong pen semi itum pima kachethan nang kenangsot alam si chethan nangpo laso video abangke. Lasi nangtum kecheng kejut an semi lang thornon, lasi songbong pen semi itum non lapen kemanghu meme alam si itum dak chethan nang, mane curiosity ahormu semi do-i. Lasi itum chethan nang sinang a video le pangcheng nang. Typical severe thunderstorm. This is something maybe we'll see in May across the plains. You can have updrafts going into that storm or rising air, 50 to And one that scientists are still learning about. Worldwide, it's estimated lightning occurs 50 to 100 times a second. Kaike semi ne aphrang pen semi video semar bomlo, sot pen semi penan semi curiosity mane ajak kachini atum atum do semi ne han arjudundun mane sining barlak phadi, lightning. Lake sining barlak. Lasi sining barlak pu kopi pusi kedo dolo. Ante science pen explain tha, kopi pusi science sining barlak do dolo. Lapen koson ma jat ma semi, lapen inghun koson cheplang ma tangho. Lahai an semi angton si pa-clear dak lapen than pame kabo pini abangke. Lasi itum non laso video lo abangke mane kosonsi science pen itum chini am sinang lapen kosonsi sining barlak titi ma lapen kosonsi thengpi along nang cheter klung dak dak titi ma ba semi itum sop angton semi itum pini laso video lo ma chini am lapu lapen kecheng kejut an semi nanglang thornon, nanglang thornon nangtum kopisi nangtum aning matha ma semi comment semi pinon. Lasi first itum science pen itum chini am sinang, kopi pusi sining barlak dak lo. Lasi first itum chini aphrang semi inghun kecheplang la itum chini am sinang. First ke itum inghun kecheplang, koson kecheplang ma itum chini am nanglang. Lasi first kadokave atum semi itum class 8, class 9 along semi itum kacharli long atum abangke charli long tahai po, ma kachetene atum do tahai po, bonsemi itum chini am nang, lalo itum first abangke lang dolo. Hagor alang dolo, example. Hagor alang along pensi arni sopiklo. Lasi laso arni sopiklo lo pulote mainly ke la turpo, laso tur alongsi ladak mainly abang ladak lang along turpo, lang phang-ok lo, ma gorom lo pulote laso pusi ang-ui dampo, laso ang-ui si, angsong si water vapors phadi la angsong pu dampo, laso apot ha angsong al isi a-level dampo, dak chijuma dam-opo, laso level an pen lote la pini a ozone layer a-level an dampo, laso ozone layer a-level an semi latum chingthang dam lapo. Lasi laso adim non chingthang dam latum angsong an semi dam un-elo, laso a-water vapors abang daksi chingthang dam-opo, damcha dam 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 chingthang-opo the angsong dam un dam bompo. Dak pen ke lang ang-ui si dam bompo titi, mane keso pu ang-ui dampo. Ha angsong lo pulote dak abangke ingsamdetpo. Athema ne angsong ke ingsampik an. Lasi pathan dam lapo, dak chingthang dam-opo. Lasi laso apot pakangsam kopilo te angsong ke temperature semi low. Lasi laso kelo high semi do dak ozone layer, thermosphere semi kaprek kaprek, exosphere ason a-layer tin si mane kaprek kaprek apini semi dolo. Bonsemi non laso adim abangke dampo, hadak ozone layer angdeng an sangkokpo. Lasi dak ozone layer chethak angdeng sangkokpo, laso apot abangke si hadak water droplet semi cheplangpo, ladak abangke ingsam namdetpo, pathan dam-opo. Lasi example itum theklongpo, la itum inglong kangtui nainai, Himalaya anglong pu lapen kaprek kaprek anglong semi kangtui nainai inglong ke achilun ke borop dokrai titi. Kopi pusi borop dokrai lo mane ke dak temperature semi kelo. Mane a-temperature adi kangsam kedo, a-temperature ke down, laso pusi dak semi borop semi dolap titilo. Lasi lason thakthak si non dak semi water vapor semi dampo, aber pen phang-ok-opo, angsong dampo. Laso angsong damlo pulote hadak abangke pathan damlap ti angsong damte. Lasi laso apot angsong pathan damlap tipo. Lasi angsong pathan damlo pulote hadak abangke isi pathan damlap ta dak ardikpo, chingthang dam-opo, laso ardik si mane nangkhlopo ha angsong pensi. Laso nangkhlo titi si ha angsong pen ke borop mane herai angkleng, herai cheplang lapo. Lasi laso herai angkleng nangkhlo si aber kelo ong pusi la aber nangkhlo chet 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 po, laso dak nangjir chet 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 pusi dak aber ke lasi lang arve asonsi cheplangdet titilo si. Ajak semi theklong tahai po la ahut pen ke herai bhari bhari kekhlo semi lahai abangke kangjir tong un-e, aherai akleng kleng bhari bhari aherai akleng nangkhlo khlo, laso pathan tan he, laso pusi nangkhlo pusi ladak abangke herai semi dokok lo ajak along semi. Lasi lalo mainly abangke lapen ke inghun kecheform semi sonlo, lason si example itum non langdam semi halalo, ti foggy itum non ke do la hun milan do-o titi, lahai semi example lo. Lason thak si first ke la sap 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 pensi ar chet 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 dak si chijuma am si dosi, lasonsi nangkhlo khlo titilo. Lasi inghunpo, ahormu abang nangtum an seme hope, nangtum an seme chinilap tahai po ma bujipo pusi ning thelo. Inghun koson che form form ma lasi so inghun pusi damsi lason titilo. Lasi non itum abang lightning. Lasi sining barlak, lasi sining barlak kosonsi kedo dolo. Lasi itum sining barlak. Lasi first itum sining barlak alam chethan damde aphrang seme sining barlak kebonai cheng, sining barlak pu mane current, sining barlak ke current pu di, so current kachini cheng komat, laso so sining barlak kachini cheng, pini scientist amen seme itum chinidam sinang, amonit amen seme, lasi scientist amen lake helo Benjamin Franklin helo first current pen kachini chenglo ladak, light mate current do pu kachini kelong cheng ke 1752 si kelong. June 10, 1752 si laso abang kelong chenglo. Athe mane hadak abang alang abang ke test experiment keklem ta lasonlo mane, kite pangjarlo, laso kite pensi current seme kesan sining barlak si pangjar dunpo laso pusi, ke current kesansi aber seme kevan van si la Benjamin Franklin seme ahut experiment kulilo si ahut pensi alang seme chinidetlo lapen longloklo si ahut si alang current kachini long chenglo, sining barlak ahormu ke current pusi, lasi dak pensi itum current kachini pangchenglo. Benjamin Franklin pensi. Lasi history pen lalo pon seme itum non dak abang ke current mane sining barlak ason do ma pu itum chini ma. Laso angsong an abang ke positive dopo lapen aber mane negative seme dopo. Lasi positive and negative seme charges seme dopo, lason angbong masi positive pen negative abang ke lalo, negative abang aber dopo lapen ground level abang ke thengpi mate lahai seme dolo, si ground level abang ke negative, positive si dolo, plus si dolo aber abang ke, lapen angsong abang ke inghun aber abang ke minus dolo, si ground level inghun pen abang ke lalo, lasi cheropo, lasi dak sining seme ke barlak seme mane chero klokpo, lasonsi sining seme current seme chevangjui tipo, lasonsi itum sining barlak seme dak cheter cho nangklo tho ajat seme thengpi along seme klora raidet seme dodolo. Lasi lasonsi pulo bon seme penan ason nangkarjudun tahai the, dak cheter klolo pote dak arnam acho dokok pi koson ma seme, laso arnam acho seme isi mesi ke reason do-i bon seme non dak scientist atum abang ke, so abang ke ne ke proof seme alangtum longle lang, so ajoine si labang ke sap sap pini lo bon seme laso abang ke avedet ta thek pusi pulo lapen lalo. Bon seme itum non ma lalo, dak part isi inghun along damlo pote dak abang hini kachingvai vai la ekdom kachetong tong hedi lason positive and negative charges seme lason kedo ajoine si dak current seme ke full full yak pu ekdom damjai titi mene di lason, pini current seme damjai titi lason, sining barlak te pu damjai titi lason seme aber pen angsong kacheton ke cloud to ground lightning si pulo, cloud to ground lightning. Lapen penan atum matha thai la pi pusi thengpi pen la telephone archok si rover ti ma pu. Telephone pen, telephone archok pen la current keroro abang ke lalo, mane telephone pen current archok keroro abang ke, athe mane latum helo kangtui nanglo ground level pen ke, so ground level along kangtui nang seme la hini si mainly me kerom dam. Athe mane dak positive charges seme dokoklo, dak positive pen hadak angsong seme negative seme che-charge pensi lasonsi chero klokpo, lasi current seme dokok, mane che-charge, cherodet titilo, lasi switch seme off lap ni phone tame current jong sining barlak off te pu ahai seme pulo, lasi lalo mainly seme dak chero abang pura simple word lo sob. Lapen la positive cloud pen negative cloud along seme la duita inghun along seme dak current kachepass pass di la, current mane la sining barlak lak ame kachepass pass pu dam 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 damjai damjai titi. Lason an ke English pen kipu abang ke intra cloud lightning pusi pulo, intra cloud lightning pulo. Lason lasi lahai an seme lalo jongsi non seme nangtum hope nangtum an seme clear lap pusi ning thelo, lasi la-an seme mane inghun kacheform ma lapen ke inghun kacheform lapen ke lightning la sining barlak ason kedo ma pu ke lason helo lalo mainly abang ke. Lapen isi abang ke a-formula seme chini am seme itum current a-formula. Current formula pu abang lalo, dak seme lightning lo he, current lo he, lasi current formula abang current equation pusi pulo. Current equation VR formula abang VR pulo, current equation pusi pulo, lason abang stand for voltage resistance pusi pulo. Lasi VR formula abang lalo, current formula abang ke kadokave seme nangtum nangning chibi melo, laso non seme arve janglok yo video semar seme, lasi la-an chepaduklo yo komarli, lasi la-an chepaduk pen seme isi Karbi Anglong atum seme chini nangji kosonsi inghun sining barlak ma ajat ma seme itum kachini nang pu ajoine si ne la-an seme chepaduklo pen kadokave atum seme dak ke video chepaduk pen seme nangtum an seme nang share pidun tha, lasi nangtum jongsi kaprek kaprek than seme paklang tha, itum Karbi Anglong atum an seme itum kachini kenang kesang kenangsotlo, lapen education kepaphrang ning pusi ne seme bor-iponlo, ladak seme jale pini nip seme nip seme kaprek kaprek seme income pon nangkok pon seme ladak seme apor seme chipilo lapen Karbi Anglong atum an seme kachini nang kethek nang do nangji pu ajoine si bor-iponlo, lasi hope nangtum an seme understand ma bujipo pusi ning thelo, lapen ke share po pusi ning thelo, lasi pini A video abang la-an helo, mo kaprek a video ko itum chethan pon thu bom mang, la-an sose, pen kake seme itum kacharli teni yang ne, pini a video abang la-an helo, lasi kelang pajut kok apot kadokave than choro mo kaprek a video chetong thunang.